me llama la atención con mucho agrado esta pared, esta escuela. Estamos diciendo, si todos cooperamos, un mundo haremos mucho mejor. Interesante, entre todos lo podemos hacer. Entre todos lo podemos hacer. Es fácil, siempre y cuando nos levantemos y lo hagamos. Aquí vamos, la solidaridad mutua, la cooperación. Todos más que las partes. Año Internacional del Cooperativismo. Juntos podemos. Unidos somos más. Es sencillo. Nosotros en Colombia vamos no solamente a pintar las paredes diciendo esto, lo vamos a hacer. Lo único que cambia el mundo es la acción. En Santander, en cooperación con toda la sociedad civil, en cabeza de la Policía Nacional, de los guardias bachilleres, de la administración pública y de los 100.000 habitantes, estamos literalmente cambiando una ciudad. Y esa ciudad se va a replicar no solamente en Colombia, sino en el mundo entero. Lo mismo que está plasmado aquí en este mural, pero nosotros no lo vamos a plasmar en murales lo que está diciendo aquí. Lo vamos a plasmar en nuestros corazones y en nuestra acción. Todo lo podemos hacer, simplemente necesitamos media hora, una hora, un día al año de los 100.000 habitantes de cualquier ciudad del mundo y vamos a empezar con Santander de Quilichao. Entre todos lo podemos hacer, lo estamos haciendo. Santander todos los días es una ciudad más bonita, más atractiva. La gente lo está reconociendo literalmente en el mundo entero. Los invito a que hagamos de Santander la ciudad más hermosa y cívica del mundo. Es fácil, no es una utopía, pero necesitamos el apoyo y la ayuda de todos y cada una de las personas. Y eso no solamente se va a replicar en Colombia, sino en el mundo entero. Podemos cambiar el mundo siempre y cuando cambiemos nosotros nuestra actitud con respecto a él. Y juntos somos más. Se les quiere mucho. Dios los bendiga. Y sí. Y nuevamente, como decíamos, ahí está plasmado, no una pared, sino nuestros corazones. Sí se puede y hay que ponerle berraquera a la vida. No nos podemos morir con la música por dentro. Dios los bendiga. ¿Cómo? Ya saben cómo es la vida.